Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phauj yij laug sawv daws. Kuv kuj thov txim cov uas kuv yuav muab nej cov duab tso tawm tom qab no thiab, ces nej sawv daws kuj thov thov tuaj kom kuv pab muab nej cov duab uas coj los mus kho nrog rau nej niam nej txiv cov uas tau nruam sim ntev ntev thiab xiam ntxov ntxov thaum ub lawm na yom, es kom kuv pab muab coj los ua nrog nej no ces kav tsij xa tuaj, xa tuaj tom Facebook na yom. Tsis paub kuv tus Facebook no ces sau ntawv hauv no kuv mam qhia kuv tus Facebook rau nej. No ces yog ob tug txiv ntxawm nkawd muab ob daim duab tuaj kom kuv pab kho yom, ces nkawd txiv yog tus no ne, ho tus tub ntxawg ces yog tus no, tus tub nrab ces tus no ne. Ces nkawd kom kuv pab muab ua ib daim duab nrog rau nkawd txiv no ces kuv muab ua laib daim no ne. Nrauj ntawd no ces nkawd kuj kom kuv muab ua nkawd txiv ua nrog rau nkawd ib leeg xwb no na yom, ces kuv muab ua laib ob daim no. Ntawm no ces yog peb yawg na, ces nws tshuav ua daim tsis meej thwb qub qub no xwb ces kuv muab ua laib ob daim li no. Tsis tas li ntawd los hnub peb mus kho yawg ntxa ces kuv kuj muab peb thaij thaij duab ntawm yawg ntxa thiab ces kuv muab ua laib nrog rau peb cov phauj thiab yij laug li thiab peb cov tub xeeb leej xeeb ntxwv. Nrauj ntawd ces kuv kuj ua laib nrog rau uas ib yam li peb yawg ob tug kwv na, peb yawg ces tau xiam ntev lawm. Ho ntawm no no ces yog ib tug nyab, nws xa nws txiv tuaj na, hais tias nws txiv xiam ntev ntev lawm no ces uas nws xa ib daim duab tuaj kom kuv muab ua nrog rau lawv tsev neeg no ces kuv muab ua laib li no na. Ces uas daim uas nws xa tuaj ces yog daim qub qub me me no xwb, ho daim uas nim no nws yuav kom kuv ua nrog no ces yog daim lawv coob coob no yom. Ces nws yuav kom muab ua nrog zaum nrog nws niam rau ntawm ib sab no na, ces kuv muab ua laib li no. Ntawm no no ces ho yog ib co niam ntxawm na, lawv nyob rau sab uas Nplog teb ntawd, ces hnov hais ces nws niam ces yog tus no na yom, ces xiam ntev ntev lawm no ces kom uas pab muab ua niam no nrog rau uas nkawd no yom, tej zaum yog tus niam ntxawm ntawd tus niam hluas thiab tus niam ntxawm na, ces uas kom pab muab ua nrog nkawd no ces kuv muab ua laib li no. Nkawd kuj kom hais tias ua nws niam nrog rau nkawd ib leeg ib daim thiab no na, ces kuv muab ua laib li no. Ntawm no no ces yog ib tug tij laug ces nws yuav kom muab ua ob daim duab nrog ob tug yawg li no na yom, ces kuv kuj laib ob tug yawg ntawd ob daim duab qub qub li no, ces kuv thiaj li muab ua nim no ua tau lawv ib daim uas lawv sawv ua ke li no na. Daim no ces kuj yog ib tug niam ntxawm nws xa tuaj thiab, ces hnov tias coj mus kho, nws yuav coj mus kho kom tshiab tshiab no ces ib yam li daim tom qab no no ces lawv hais 3 riam no na, ces nws thiaj xa tuaj tias kom kuv pab muab ua ces kuv thiaj li pab muab ua tau. Tab sis kuv ho tsis muaj mais ib ces uas kuv thiaj li muab pab muab ua tau rau nws xwb, kuv kom nws mam li nqa pais ib tom kuav no na.